صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. خبري خبري شدي وها
Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadrati habibina wa sabi'ina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila tariqil mustaqim wa afina wa'fu anna waghfir lana ya maulana ya arhamar rahimin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaika ya amba'al ulum rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli warzuqni fahmal qawi wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khaira hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Alhamdulillah, dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita bisa kembali bersama berhadir untuk melaksanakan kewajiban tugas, yaitu mengaji, menuntut ilmu agama dan beramal ibadah. Mudah-mudahan Allah terus memberikan bimbingan, taufik dan hidayah kepada kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Malam ini kita kada membaca kitab, insyaallah akan datang, supaya kawan kita kadang ketinggalan separuh hilang nih, bisa lebih. Hari hujan ya Allah. Salah satu di antara pelajaran nang wajib kita belajar, nang wajib kita menuntut, yaitu adalah pelajaran tasawuf, selain daripada fikih, selain daripada tauhid. Nah, salah satunya adalah tasawuf. Nah, lalu kesimpulan daripada ilmu tasawuf itu ada 3 macam. Kitab apapun, baik itu kitab ihya, baik itu kitab hikam ataupun yang lain-lain, kesimpulannya ada banyak 3 aja. Itu kesimpulan daripada seluruh ilmu tasawuf, kesimpulan barataan daripada ilmu tasawuf. Yang pertama ngarannya takhalli, yang kedua ngarannya tahalli, yang ketiga ngarannya tajalli. Nah, 3 macam ini kesimpulan hasil daripada pelajaran ilmu tasawuf. Yang pertama takhalli, itu haknya betitik, takhalli. Yang kedua hak uang, tahalli. Nah, yang ketiga tajalli. Nah, kita sedikit
membicarakan ini. Arti takhalli bebersih, bersih, bebersih. Arti tahalli berhias-hias. Arti tajalli nampak keagungan Allah, nampak keagungan Rasulullah. Nah itu kesimpulan untuk itu. Sedikit kita membicarakan, mudah-mudahan ada manfaat. Amin ya rabbal alamin. Takhalli dahulu. Kalau perbandingannya kayak inilah perbandingannya. Kita ambil perbandingan dahulu. Kayak orang hendak kawin. Nah, ada ngarannya tuh pengantin, ya Allah. Ada pengantin bibinian, ada pengantin lalakian. Itu pengantin itu sebelum batatai tah nangaran pengantin tuh kan ditatayakan orang kayaknya di kursi palaminan nangarannya. Nah sebelum batatai itu minimal 2 nang dilakukan. Nang pertama babarasih dahulu supaya langkar dikudak. Nah ya Allah supaya langkar digambar. Babarasih dahulu, mandi, basabun, kalau perlu ngarannya tuh batimong, balulur, macam-macam dan sejenisnya. Nah bilanya sudah bersih, hanyar bahias. Mun sekadar bersih benar aja belum langkar lagi, walau sudah bersih tetapi belum sempurna. Amun kada berhias makalahan baginjo, batulis kaneng, bapopor, baminyak harum dan sejenisnya. Nah bilanya sudah bersih, sudah berhias, nah itu siap didudukakan di kursi pelaminan. Hendak digambar kah lagi, hendak diusung kah, tasarah aja lagi pengantinnya sudah langkar. Kada bermasalah lagi, langkar sudah, kada ada wawadaannya lagi. Nah kayak itulah diri kita. Kita ini akan menghadap Allah, kita ini akan menghadap Rasulullah. Kada kawa sahadap-hadapnya, kada kawa sa datang-datangnya, mesti bersih dan berhias. Atau kesimpulannya mesti langkar makalahan. Atau orang Banua menyambat wanas. Ngarannya gin pangantin, ya Allah lah. On pangantin mandi kada, bopor kada. Itu kada pangantin ngarannya. Lain pengantin. Nah kayak itulah perumpamaan diri kita. Nang mana garang nangaran diri kita. Diri kita nang sebenarnya itu roh. Hakikatul insan hiya roh. Hakikat manusia adalah roh. Sebenar-benar diri, sebenar-benar manusia adalah roh, lain awak, lain jasmani, lain, tetapi adalah rohani. Itulah diri kita nang sebenarnya. Itulah kainan nang cagar mahadap Rasulullah. Roh itulah nang cagar mahadap Tuhan. Kada jasmani. Jasmani kita nih dari tanah akan kembali kepada tanah. Roh nang akan menghadap Allah, nang akan menghadap Rasulullah. Jadi nang pertama napa kita mesti membarasihi roh kita, atau istilah kebanyakan orang menyambat membarasihi hati. Iya aja juga hati itu, iya aja roh kayak itu nah, supaya nyaman memaham tak. Itulah diri kita nang sebenarnya. Dari sifat-sifat nang kada baik,
dibarasihi dari sifat takabur, sifat sombong, sifat ria, sifat hasad, sifat dendam, sifat ghadab, dan lain-lainnya, sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang kada baik nang ada di dalam hati kita, saling banyakkan. Ada sum'ah, hendak minta dengar, ada takabur, harap pada orang lain perasaan, ada hikit, dendam melawan orang lain, ada ghadab, sarik lawan orang lain, ada ria, betampai lawan orang lain, ada ujub, kada ingat lawan rahmat Allah Ta'ala, ada hasad, hiri lawan makhluk-makhluk nang lain, dan lain-lain penyakit-penyakit nang lain. Itu mesti dibarasihi makalahan, dibuangi. Nah, ketika kita membuangi itu disebut takhalli, ngarannya bebersih-bersih. Dan itu prosesnya panjang. Kemudian bila sudah bersih, kayak pengantin tadi, hanyar berhias dengan akhlak nang terpuji. Nah, berhias dengan akhlak nang terpuji, kayak tawadu, rendah diri, sabar, ridha, tawakal, syukur, bersifat fakir, dan yang lain-lainnya. Pemaaf salah satu di antaranya. Bilanya sudah kayak ini, langkar sudah bersih, sudah berhias. Nah, itu akan menghasilkan yang disebut tajalli ngarannya. Bilanya sudah kayak itu, hanyar kaina nampak keagungan Allah Ta'ala, hanyar nampak keagungan Rasulullah, tahu lawan Allah Ta'ala, tahu lawan Rasulullah. Bila sudah bersih kayak ini, selama kita belum bersih, selama belum berhias, itu potongannya aja kita tahu lawan Allah, itu potongannya aja kita tahu lawan Rasulullah, potongannya benar aja, karena belum bersih dan belum berhias. Tajalli itu hasil daripada takhalli dan tahalli. Arti tajalli itu nampak kebesaran Allah, nampak kebesaran Rasulullah. Ketika hati kita sudah bersih dan sudah berhias, siap batatai lawan pengantinnya, siap menghadap Allah Ta'ala, siap menghadap Rasulullah. Jadi yang perlu diperhatikan hati kita nih, lain awak, lain jasmani kita lain, tetapi rohani. Adapun jasmani ini Allah kada memandang, Allah kada mencangangi lawan jasmani kita nih. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila suwarikum wa abdanikum walakinnallah yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah kada memandang bentuk tubuh engkau, Allah kada memandang rupa engkau, Allah kada memandang potongan engkau, itu kada dipandang oleh Allah. Tetapi Allah yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah adalah memandang kepada hati kamu, memandang kepada rohmu. Jadi Allah kada mencangak, kada menilai awak kita ini penilaian makhluk benar aja, jadi pandangan makhluk benar aja. Nang makhluk tuh kada bisa memberi napa-napa jua.
Seandainya kita dipujinya bahimahimat, ikam langkarnya, ikam bungasnya, ikam bagusnya, ikam baiknya, awak ikam, potongan ikam. Kawalahnya memasukkan ke surga, kada kawa. Kawalahnya memberi duit, kada kawa. Kawalahnya membantu kita, kada kawa. Jangankan inya hendak memberi duit lawan kita, inya seorang tuh hendak menetangkan duit dagan dirinya, kada kawa. Jangankan inya hendak memasukkan surga lawan kita, inya seorang hendak masuk surga, kada kawa. Tetapi apa nang terjadi lawan kita? Nang terjadi lawan kita penampilan lawan makhluk. Kada kaganangan menampilkan diri lawan Allah. Kada kaganangan penampilan lawan Rasulullah. Aur berhias-hias, aur berbersih-bersih sekadar untuk mencari pandangan makhluk semata-mata. Ini nang terjadi lawan kita. Aur maurusi awak, kada kaganangan maurusi hati. Siang malam maurusi awak, baca ramen 2-3 kali akun sehari. Akun menukarakan pupur nang larang. Bahkan wah ini akun online pupurnya CUD. Sekadar apa sekadar untuk penampilan kepada makhluk. Nang kada papa sama sekali. Nang kada memberi faidah sama sekali. Malah bahujung kita sombong kayaknya. Ini nang perlu kita sadari. Memang kada tak salah, baik-baik ya kalau lah penampilan awak kada tak salah. Bagus saja, malah disuruh. Nang tasalahnya ini hagan tampil lawan Allah nih kada diperhatikan. Aur hagan tampil lawan makhluk bener aja. Allah kada memandang pakaian kita. Ini jur Allah Ta'ala putih muhanya ubari nilai pahala 100, kada ada. Ini pindah bahira-hirang namuhanya pindah kada bebu peronang larang. Ini berdosa genal kada. Berdosa lah, kada. Makruh lah, kada juga. Dibenci lah, kada. Allah kada. Itu makhluk benar aja nang menilai. Tapi kita bahimahimat, ya Allah. Bahimahimat, mau urusi awak kita nih, mau urusi awak jasmani nih. Silahkan aja, mau urusi awak jasmani. Ayo dipersilahkan. Cuma lebih utama akan minimal sama. Mun kawa lebih utama adalah hati kita nih, membersihi roh kita daripada penyakit-penyakit. Dibersihi. Dan ini berat ya kalau lah. Itu kita akui aja tuh. Selama ini kita dalam keadaan lalai, dalam keadaan lupa, dalam keadaan terlena. Inna fil jasad mudghah wa idza saluhat saluhatil jasad kulluh wa idza fasadatil jasad kulluh ala wahyal qalbu. Sesungguhnya di dalam hati itu ada segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka seluruh tubuh akan baik. Apabila daging itu rusak, maka seluruh tubuh akan rusak. Apakah ia adalah hati? Jadi nang menentuakan baik lawan kadanya, langkar lawan kadanya, hati kita nih. Bilanya hati kita rusak, maka seluruh tubuh rusak. Bila hati kita baik, maka seluruh tubuh akan baik. Ini nang jarang bener kita tak perhatikan, jarang bener kita tak pikirkan. Aur mauroci jasmani aja. Kan seharusnya kayak itulah. Sebagaimana kita perhatian lawan jasmani kita, seharusnya perhatian minimal sama, kalau perlu lebih lawan
roh kita, lawan hati kita. Penyakit di awak inilah lawan penyakit di hati, itu jauh bener perbedaannya. Tapi milanya kita sudah kena penyakit di awak, kemana-mana tuh pada tambah garing awak nih, garing napakah penyakit napakah ke dokter, ke mantre, menukar ubat, kapan nambaan, pak urutan, pak ampihannya di mana ada tadengar panambaan, batu ampar aja orang ada nengharat, tulak ke batu ampar. Iyalah tujuan untuk supaya waras awak kita. Contohnya aja guru bahari lah, jar guru bahari kayak model sariawan. Kita nih karena penyakit sariawan, bila karena penyakit sariawan itu makan kada kawa, minum kada kawa. Puncaknya benar, kada makan seminggu, kada nginom seminggu, bisa sampai sebulan, bisa sampai 2 bulan. Itu nang terakhir benar paling habis sudah, karena kada makan, karena kada nginom, 2 bulan ari mati itu aja. Kada jadi masalah, selesai sudah mati, ya Allah. Itu kemana-mana kita bada tambah tak. Tapi bilanya sudah kena penyakit muntong memandir orang bang, gibah, adalah tak pikir mencariakan menterinya, kamana aku menyuntik muntong koniam, supaya jangan menggibah orang lagi. Kamana aku mencariakan longsornya am, kamana aku mencariakan pak urutannya am, kadada sama sekali tak pikir. Nang bahayanya itu ke dalam neraka, dan boleh jadi bisa kekal dalam neraka gara-gara penyakit muntong. Kadada sedikit-dikit berpikir hendak mengurut ilat. Amun sudah sariawan, menteri ini, dokter ini, ubat ini, tatamba ini, sampai ke dukun pampiannya didatangnya asal waras. Tapi mun sudah penyakit menggibah orang di muntong kita, tanang-tanang aja, kada terpikirakan, tatawa-tatawa aja. Nah itu kita kurang bener perhatian kita nih. Belum lagi penyakit-penyakit nang lain, nang itu dibiarkan masuk ke dalam neraka. Penyakit itu, penyakit hati, penyakit nang lain-lain, temun dikanyamakan aja, tak bawa sampai ke mati itu ke dalam neraka. Dan boleh jadi bisa maulah kekal dalam neraka. Jadi mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala. Amun penampilan jasmani cukup sudah, ya kalau lah kada sarana ditatambahi lagi, insya Allah langkar benar sudah. Tampilakan pulang roh kita, tampilakan rohani kita, tampilakan hati kita lawan Allah, lawan Rasulullah. Nang sidin bisian surga, Allah Ta'ala bisian surga. Kawa kita bearai lawan Allah Ta'ala, mun bearai lawan makhluk kada apa-apa, hujung diinjamnya bener hujung dihutangnya bener Ini nang perlu benar kita diperhatikan, nang jarang-jarang kita tak perhatikan, jarang-jarang tak urus. Padahal awak nang sabujurnya yaitu roh, hati. Nah jadi kita mesti takhalli, babarasih, batabas-tabas, berumput-rumput, dengan cara belajar mengaji ilmu tasawuf. Kan salah satu diantaranya ya nang kayak kitab kita baca nih, kitab Ihya nih, itu akan membahas masalah penyakit kayak apa caranya supaya berhias, berakhlak nang baik.
babarasih. Dan itu parlo rumus juga lah, babarasih itu parlo rumus juga. Kadang asal barasih ya. Kayak model lah kita hendak bakabun. Nah, hendak bakabun di situ ada ngarannya halalang. Halalang ini bila kada bisa memati nya tumbuh pulang. Walau bersih cuma untuk sementara. Misalnya aja kita tabas, habis ditabas lawan parang lawan cangkol kah, habis hadangi paling lawas seminggu belecok pulang. Halalangnya nih mati ya nya cuma sementara mati. Kada lawas belecok pulang tumbuhan. Ditimbun kah, disimbur minyak gas, ditimbun barau habis lingis paling setengah bulan makin suburnya, halalangnya makin subur hijau-hijau disamprot kah matian juga kada lawas tumbuh pulang. Ini salah membersihi, salah teknik, salah cara. Walau bersih tapi untuk sementara. Amun kabun ya kurang lebih masalah hati ini kada kawan untuk sementara. Mun kabun gak kurang lebih ya kalau lah. Nya kawan tuh bilanya mati tuh salah jur mati. Nah itu caranya orang ujar orang nang ahli bakabun nih. Ulun kada bisa jupang bakabun. Caranya memati halalang tuh dicabut akarnya. Itu lawas hanya tumbuh, boleh jadi kada tumbuh lagi. Amun sakadar ditabas tumbuh pulang, sakadar dibakar tumbuh pulang, sakadar disamprot tumbuh pulang. Tetapi dicabut akarnya kada ada lagi cabut, kada tumbuh lagi nih. Kayak itulah penyakit hati kita nih. Mun kada dicambut akarnya makalahan. Jadi ada akar penyakit hati, ada akar. Itu Nabi memadahkan. Ujar Nabi, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Pimpinan akar daripada segala kejahatan yaitu adalah cinta lawan dunia. Nah, cinta dunia ini adalah komandan daripada akhlak tercela. Jadi kita mesti mencabut cinta dunia ini. Selama cinta lawan dunia kada tercabut, penyakit-penyakit yang lain tuh ada. Karena pimpinan bang ada. Bila pimpinan ada tuh mesti ada anak buahnya. Halalang tadi. Bilanya kada dicabut kada mau mati. Kada mau mati malah makin tumbuh, makin bersubur karena salah memati. Kayak itu juga masalah nang kada baik di dalam hati nih. Ahlak nang tercela nih. Itu ada pimpinannya, ada komandannya. Yaitu adalah cinta lawan dunia. Itu Nabi memadahkan. Ra'su kulli khati'ah. Kepala tiap-tiap kejahatan. Hubbud dunia. Cinta lawan dunia. Mungkin kita kada tapi paham cinta dunia tuh ya Allah lah. Hendak nang lebih nyaman memaham kayak ini. Hubbud dunia itu bahasa Arab. Mun bahasa kitanya cinta lawan dunia. Nah, pagarang arti cinta lawan dunia, sayang lawan dunia. Cinta pang lawan dunia, sayang lawan dunia. Nah, apa arti sayang lawan dunia? Dunianya indah hilang. Napa maksud dunianya indah hilang? Mun disimpulkan aja ya kikip. Supaya nyaman memaham toh, itu bagian besar pokok utama daripada cinta dunia adalah kikip. Alias pitih.
alias ingkin. Pitih, kikik, ingkin itu berperan besar nang disebut hubbud dunia, pitih. Makanya Quran memadahkan lan tanallul birra hatta tumpikun mimma tuhibbun. Kada akan pernah bisa mendapat nilai bir, artinya kada mau baik. Lan tanalo, nah itu fi'il mudhari, tanalo tuh dimasuki lan tanalo artinya saumuran kada babatas waktu, kada pernah baik. Albirra kada pernah mendapat makam bir, baik di sisi Allah, baik di sisi Rasulullah, kada mau dapat kebaikan itu hatta kecuali tumpikon bebari-bari, kecuali hakon bersifat pemurah. Makanya yang paling berat ini ya Allah, paling ngalih sudah urusan bebari-bari ini. Ini betulak belakang bang lawan pikiran kita, lawan utak kita ini, pikiran kita ini, tenaga kita ini, kecerdasan kepintaran kita ini, itu kebanyakan persennya menambahi harta. Kemana kita berpikir, kebanyakannya diurus memikirkan supaya harta bertambah. Kemana tenaga kita digunakan, kebanyakannya tenaga kita supaya harta bertambah. Kemana kepintaran kecerdasan kita digunakan, kebanyakannya digunakan supaya harta bertambah. Amun dibariakan bakurang, jadi kada cocok, kada sesuai lawan tenaga nang dikeluarkan, kada sesuai lawan pikiran nang diarahkan. Malawan pitih ini nang berat benar, liwar ngalihnya berat malawan pitih nih. Amun amaliyah nang lainnya meneja, bacaan nang lainnya meneja, amun sudah istilah mengeluarkan ngalih bener, bujuran tak istilah sudah keluar tuh berat luar biasa. Maka ini pokok utama, bilanya kawa mencabut sifat bakhil ini berarti tak akarnya sudah hilang. Nyaman aja menghilangkan penyakit nang lain. Inya komandannya ada di lagi. Dan baisian sifat bakhil ini kita barataan. Cuma ada nang dilawan, ada nang disalahjurakan. Ada nang melawan ke sifat bakhil, ada nang dirasaakan aja. Maka bilanya bakhil itu, ujar Nabi, aduullah, musuh Tuhan. Kada gampangan kita bermusuh lawan Allah Ta'ala, kawalah menang, nyata bener kalah kita. As-sahi habibullah, al-bakhil aduullah walau aliman. As-sahi habibullah walau jahilan, al-bakhil aduullah walau aliman. Orang nang pamurah itu kekasih Allah sekalipun jahil. Orangnya jahil tapi pemberian itu jadi kekasih Allah. Bebalikannya orangnya alim tapi pitih, jadi musuh Tuhan. Maka alim maka pak amal, apalagi alim kada pak amal kada pitih pulang. Jadi napa Tuhan gak kada tahu lagi apa. Kan jadi kita mesti membersihi hati kita dengan cara mencabut akar. Napa akarnya tadi? Akar utama hubud dunia ngarannya. Lalu nang ngaran hubud dunia ini nang paling berperan ngarannya pitih. Ngalih ya Allah,
kita nih berduit 10.000 mun dibariakan 5.000 apa 5.000 lagi ya bujuran li orang alehnya tak malam ini santai aja kita lah gampang aja hujan taduh udah belum lah taduh bang sudah di dalam apa tah di dalam apa pelajaran agama kita tuh ada teka-teki nah behene ampihan kita susurungan orang menyambat susurungan teka-teki ngarannya jadi manusia ini tak bagi dua mana kita ringkasakan ada manusia itu neng pintar ada manusia neng belum pintar amunnya orang menyambati bungol ya kalau lah memang sak ada nyaman disambat bungol belum pintar kayak itu aja nah dan jadi ada nang pintar ada nang belum pintar lagi siapa nang pintar orang nang pintar itu hartanya kada habis asalnya pintar hartanya itu kada mau habis dan ada kemungkinan lebih banyak lagi karena nya pintar tetapi orang nang kada pintar bang nang belum pintar bang saapa aja dijurungi habis taros jurungi bemodal habis jurungnya pulang habis pulang jurungnya pulang habis pulang inya jawabannya mana jawabannya inya kada pintar kan jadi nyaman aja kalau rumos lah bilanya hartanya habis kada pintar bila hartanya kada habis berarti pintar nah kayak itu sekarang ada dua orang sama-sama baisian duit 10.000 di kantong nang si A 10.000 di kantong si B 10.000 ini kita hendak menangguh nang mana nang pintar A B kah nang akhirnya tuh kita kawa menilai diri kita seorang aku nih pintar kada kah kawa tuh kita menilai diri seorang jangan menilai orang lah sih itu belum pintar lagi nah jangan itu agen ukuran kita seorang nah lalu si A ini berduit 10.000 kawarong taimbai kawan dibayariakannya ada anak yatim dijurunginya ada orang susah disumbangnya ada cilingan dibuatinya sehingga habis duitnya menahuriakan kawan menjurungi anak yatim menjurungi orang susah membuat cilingan dilanggar di masjid ringkasnya habis 10.000 munnya menurut rumus senang tadi apa nah kada pintar kenapa jadi kada pintar duitnya habis iyalah sesuai rumus dah berarti si A ini kada pintar kenapa karena duitnya habis si B bang cilingan dijilinginya aja anak yatim orang susah ringkasnya aja tatap haji 10.000 ada digunakannya inyagin kada beilenja sayang nih ya kalau lah kada bakorang-korang inyagin kada beilenja nah amun rumus senang tadi berarti orang nih pintar yalah duitnya kada habis berarti pintar nih perlu kita ketahui ini ukuran dunia boleh kita sambat pintar ranking 1 ukuran dunia nang duit 10.000 kada habis tadi boleh aja kita anggap nang habis duit si A tadi ukuran dunia ranking 0 karena duitnya habis tetapi ukuran dalam kubur bang lain ukuran di akhirat bang lain nang di akhirat nang duit habis tadi ranking 1 si B bang nang duitnya 10.000 0 tasar haji memilih anak pintar di akhirat pintar di dunia sedangkan kita ini kada lawas lagi ke akhirat
Jadi mennya kita memandang kayak itu nyaman aja, kita mau ungkai 10.000, menyumbang 2.000 nyaman aja, bahkan lebih 3 aku wane, 4 wane, 5 wane, sudah kancang ka-10-nya wane. Amun sudah kayak itu tah, mennya kita paham di situ, mennya kada paham ya nang sayang tadi. Aku tuh hok mencari, aku tuh hok berusaha, cak ada aku hendak. Nah model kayak itu tah. Jadi itu kawat dijadikan alat ukur aku nih pintar, udah belum lah ya, paling setengah pintar setengah belum. Ini mencabut akar nih supaya kita bersifat pemurah nih ya. Kalau lah kikip tumun diharagu membahayakan, kikip tumun diharagu membahayakan. Orang muaran, Rasulullah muar, Allah muar, malaikat muar. Kalinya sudah pitih dan kada mau baik, dan kada kawa kita membersihi diri kita. Man, jadi ringkasnya aja takhalli bebersih-bersih, membuangi penyakit-penyakit. Nang lebih bagus cabut akarnya. Napa akar utamanya? Pitih. Bilanya orang tuh sudah pitih kada selamat, adulah musuh Allah Ta'ala. Bilanya orang pemurah bang, insya Allah selamat walau jahil, walau jahilan, sekalipun jahil. Nah mungkin malam ini aja nah. Jadi kesimpulannya, di dalam menghadap untuk bersanding lawan Allah, untuk bersanding lawan Rasulullah, itu kada bebarang aja mesti bersih dan berhias sebagaimana pengantin nang ada di dunia. Nah tugas kita selanjutnya adalah bagamat membersihi dan bagamat mahiasi nang supaya tajalli, supaya nampak kebesaran Allah dan kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah baca kitab akan datang. Wallahu ta'ala a'lam. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa umat abahdatun ini barataan diampuni Allah Ta'ala, segala hajat dikabulkan, mati dengan husnul khatimah, berkat Rasulullah, berkat keluarganya, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil dhalin. Amin. Sa'ir. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي يا عالم الحال يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت
واصلح قصوري والأعمال يا ربي يا عالم الهام يا ربي يا عالم الهام إليك وجهت واختم بالإيمان الأجال يا ربي يا عالم الهام يا ربي يا عالم الهام إليك وجهت وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا أيها الرجون منه سبعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه